Meeting tuah tikah hotu pawl nih hi thu kan ruat tlang ding, ziangtin nan ruat ti thu sut rero. Kawhhran ih rinsanmi rual si ko nain ṭong lo dai te um ṭhepṭhep hi khat lam ahcun fim an cuh cio si pei maw ti ka thei la. Hi vek caan ah ṭong lo ih ki meeting tuah nawn lo nu caan ih ṭong pawl kha an paih ruangah khal si men thei. Ṭele meeting kan tuah tik khalah, a ṭulmi nak ih tam deuh kan ṭong khal kha cu pakhat lam ah a ṭhanak a um vekin a ṭhalonak khal kha a rak um ve thotho. Asinain ṭong lo ih daite um pawl nak cun cun hlawknak a ṭha sawn. Pakhat lam ah ṭong lo daite kan um tikah hin hi, zianghman ka mawh lo, ka palh lo kan ti nain ṭong lo ih daite in a ummi kha na mawh na palh a si. Cunak ih a sual sawn cu nan lungkim maw ti ih lungkim tlang ah kut kan thlir pei ti ih kut thlir paih lo kha cu meeting kai lo lawlaw si la hi a ṭha sawn. Cuvek pawl kha cu upat tlak an si lo. Curuangah ziangvek pawl kom kan fehnak khalah meeting kan tuah ding si le thu kan ruat ding, meeting sawmnak thu ṭha tein kan ruat ding, relnak caan khalah a ṭulnak zawn te ah khan kha kaa khat kaa nih te ṭong ve ding, a ṭha kan ti si kha an ṭha kan muh dan te kha tawi tein sim ding, a hluar tuk khal ih sim lo ding. Daite um kha a ṭhatnak um vekin a ṭhat lonak khal kha a tor le mang si ve. Right? Cucu ka muh dan si. Lungawi.